Sian hami angka hulahula, molo songon i pe angka ulos holong na boi tapamboan hami. Holong na sian Tuhan i do na baen hami angka na eda na ito da. Anggiat ma tutu tu joloan on, tu puasan hami ulos holong on, las ma roha ni daging, las roha ni tondi. Anggiat tu joloan on, torop ma hamu di tandokna di tingkina. Asa anggiat tu taon i, manggabegabe ma hamu, asa boi tu las rohanami angka hulahulamuna. Songon i ma sidohononnami tu laengku dohot ibotongku, anggiat mangalap marsuhut, sai Tuhanta ma na mangaramoti. Asa songon erbes dua-dua inna, erbes tamba dua inna pargumguman di dengke na mahot. Tu dia hamu mangalangka, Tuhanta ma na mangaramoti. Asa pargumguman tutu, pinantik bujur inna, tu topi di tapian. Tu dia ibotongku dohot laengku mangalangka, tusi ma dapot parsaulian. Asa patolu hali ma tutu, sahat tu toru inna, sahat tu bontean. Nunga hupasahat hami ulos holongnami. Holong na sian Tuhan i, anggiat ma tutu sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Amang parmusik nami, santabi inna, tio, pinantik panuhatan. Baen hamu ma isi diri. Las hamu ma tu hasahatan. Tarlumobi di hita dison nuaeng na laho pasahathon ulos sitorop rambu jala ulos na ganjang. Dalan ni parhitean do tu Tuhanta, asa tu angka pamoruonta, i ma di na manjalo pasupasu parbagason borunami dohot helanami sian bagas joro ni Tuhanta marhite naposona i. Dison hami nuaeng pasahathon ulos. Molo ulos on, boi do tarlimit nilaina. Paling tinggi 1 juta, nga na timpu ngoni. Alai molo pasupasu, ndang tarlimit. Justru disi ma hami nuaeng pasahathon ulos tu ho boru dohot di ho hela. Asa martangiang hami tu Amanta na martua Debata, asa ampe di parsambubuanmu, tuat di abaran, jala ading di adinganmu pasupasu na sian Tuhanta. Molo tung songon i pe, na boi tarpasahat hami annon ulos tu hamu na dua di borungku dohot di helangku. Tangi ma Amanta Debata, dipasahat ma pasupasuna. Songon na hudok nangkiningan i do. Songon hata ni na tarsurat i, anggo ahu dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Molo nunga Jahowa dioloi hamu, tu dia pe hamu mangalangka, sai dapotan pasupasu ma. Songon na nidok ni angka dongan nangkin on, molo tung adong hamu na muruk, adong ma hamu na manganju. Unang masialusan hamu, jala i do ruhut ni na marrumah tangga, asa jumpa na jinalahan, tarida na niluluan, rap mangambung hamu tu dolok, rap mangambung hamu tu toruan. Songon i ma sidohononnami tu hamuna na dua, borunami dohot helanami di bagasan tingki on. Molo tung songon i pe hupasahat hami ulos on, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi, annon pe hupasahat hami hata pasupasuan. Amang parmusiknami. Songon hata ni situatua na mandok, habinsaran ma i haportangan ni mata ni ari, hasundutan ma i haportangan ni bulan. Di hamu na dua, situhon anak na manumartahi makmur jala mansari, dohot borumuna si Puting Jambulan jala na manuk. Asa hupaduahali hami tutu, asa mardalan, asa marsiangkup songon na mardalan. Tio ma inna i aek di sumur, ganjang ma inna i di bondar. Di hamuna saluhutna si pinompar ma hamu jala siganjang umur. Asa hupatoluhali hami tutu, asa hot songon simarbalian, sahat ma inna solu, sahat tu lobu, sahat tu bonteanna. Leleng ma hamu mangolu, sahat ma hamu tu panggabean, jala sahat ma nang tu parhorasan. Amang parmusik, mangkirang di boru nami on dohot di ela nami on, asa mangkirang sian na dao, mangkirang sian na jonok di panggabean dohot di parhorasan. Di na binaen tio, binaen tu hasahatan, baen damang ma sitiotio las padomu. Parjolo tu Tuhan dengke bangsa i, jala partingkian on, nunga saut be laengku dohot ibotongku. Sai gabe keluarga na sitiruon ma hamu. Songon goar ni ibotongku, keluarga na indah di tonga-tonga masyarakat. Sai dipasupasu Tuhan Debata ma sude langkamuna. Sai hatop ma hamu di andormuna, maranak marboru sahat tu sarimatua. Ndang pola hurang na boi dohononku, ai nangkin sude be hami na marsiajar mandok hata. Jala adong saotik umpasa sian ibotong nami, ibotongku Indah. Waktu itu, ito lae, lae na uli on, lae na denggan on. Na denggan pe tutu dijalo hamu hata na uli, hata na denggan sian bagas jolo ni Tuhan i. Peop ma hata na uli, baen di roham, parngoluon ma i di ngolum siganup ari. Dai ito, da lae. Songon hata ni natuatua ma hudokkon. Sititi ma sigompa, golanggolang pangurutna. Tung so sadia pe kado nami, sai godang ma pinasuna. Jadi pande nami. Jala aneng mangalean kado nami tu boto nami on dohot lae nami on. Gabe, gabe. Baen ma jo laguna umpat tusi. Hana musik aja. Baen hamu ma. Na umpat tusi nang marade baen hamu musik i. Ke depannya, semogalah rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang takut akan Tuhan dan cepat diberi momongan sama Tuhan Yesus. Dan untuk Bang David, aku minta tolong jaga ya kakakku, kakak kami, cintai dia, jangan bikin dia nangis ya, Bang. Karena dia kakak kami yang paling baik, dia kakak kami yang paling besar yang jadi panutan bagi kami. Jadi mungkin ini, dan inilah, Kak, dari kami adik-adikmu. Mungkin nggak seberapa, tapi berguna untukmu ya, Kak. Sehatlah kamu makainya. Ini pun, Kak, walaupun adikmu si Vero nggak bisa di sini karena ada di Israel, ya, yang udah di sinilah, ya, Kak. Jadi sebelum kami serahkan ulos ini juga, marpangido ma hami santabi tu natuatua nami, naeng martrio ma jo hami dohot adong lae nami pasahathon lagu Ito na Manja ma jo baenon nami, ito nami on. Simanullang, data ni Situmorang. Sipake ma da ito da. Las ma roham, las ma daging tondim. Jadi, bapakku Sodik, adong pesan ni adingmu sian Israel. Nangkin nunga dipasahat hamu na tu boru. Las ma roham. Jala dison ma imana uhumna. Tangiang ma sitangiangan ma hita. Anggiat di buse na sai sitorana dipasupasu Tuhan, asa boi mambahen las roha ni hita saluhutna, lumobi nang las ni roha ni Tuhanta. Nah, apa itu tadi? Tung otik pe on ganti ni rep piringmu, las ma roham. Da, ndang mungkin torop nami rep piringmu di Jakarta ma toho ito da. Jadi, dipasupasu Tuhan ho, diramoti, diparbisuhi, tarlumobi tu ulaonmu. Ha? Ulaonmu bermacam suku. Ha? Nga disi sude, ada di Indonesia. Ndang adong di luar negeri. Malo ma ho martomandan, malo ma ho mardopak, jala malo ma ho tongtong bermasyarakat di Jakarta ito. Nah, tung songon i pe on, tuhor ni rep piring on, las ma roham da. Tama hami mandok mauliate tu Tuhanta Pardenggan Basa. Lumobi di hamu raja ni dongan tubu nami. Molo hami raja ni dongan tubu, sapompahan ni ompunta i Silitonga dohot Sampudan hami na adong dison. Jadi hami haha ni nami, raja nami, raja ni dongan tubu. Marbungabunga roha nami, jala tung las roha nami. Dihebangi roha nami do anak ni raja do haha nami, pomparan ni bisuk. Sinamot ni borunta on tung mansai balga. Jala uli roha nami dipasahat haha nami. Alani i, molo hita dison haha ni dongan tubu, torop do di matiti on. Alai songon na songon i do, molo tung hami punguan na mandiri ulaon ni helatta dohot borunta di bagasan tingki on, ndang mangkalangi di dalan ni tangiangta. Mamasumasu ma Tuhanta, gabe ma borunta on maranak marboru, denggan songon i hita situtuana tu angka na ito. Jadi hata on pinasahat tu iboto nami Simatobang, ompung i Sipeldak. Opi ma amang. Jadi mauliate ma, horas ma di hita saluhutna, selamat tahun baru ma. Jadi abang, memang sebelum dapot pesta on abang, ahu huboto be borunta naeng marhasohotan tu hutanta on. Ala tondongta on, tondong ma on paranakon abangku do. Jadi sada contoh do abang, sian tintin marangkup pe annon dohot do ahu. Jadi mauliate ma di Tuhan abang. Anggo tarombo i angka partuturan i abang, songon i ma diaturhon Tuhanta tu hita, pasingkat sore. Jadi abang, memang toho do na didok ni natuatua on, anggo hami memang punguan nami, punguanta i matiti on, adong do memang di ginjang ni 30. Alai songon i ma jo natuatua. Molo pe songon on nuaeng sasingkop ni haroro nami di punguanta, so tung mangkurangi di ho natuatua ra. Hita galilik do na sitandaan natuatua, dipasupasu Tuhan ma. Sai gabe ma borunta on dohot helanta on, molo sonari helangku ma jo, marsogot pe ura dok tu ahu. Alai anggo borungkon tetap do borungkon. Da. Alai anggo ahu marsogot nang simatuanta on do, tetap do ura ma. Jadi unang manarita ho abang, molo songon on pe parjongjong nami. Da abang da. Gabe, abang da. Tuhanta ma mamasumasu ianakhonta on, anggiat rumah tangga na denggan on marsogot. Tuan laklak, tuan singkoru ninna, tuan anak, tuan boru, donganna saur matua di ari marsogot da, Bang, da. Gabe. Jadi di hasada ni ulos. Jadi di helenami dohot borunami, dison hami jongjong hulahula dohot paribanmu. Molo secara ni nilai ni ulos, na tarnilai do. Alai dalannami martangiang do tu Tuhanta Pardenggan Basa i. Gabe ma hamu maranak marboru. Pangidoannami na sai homos tu helenami dohot borunami. Dos roham da, di na mamungka pardongansaripeon i. Burju ho, boru, marsimatua tu keluarga ni Situmorang saluhutna. Na songon i helenami, burju ho, dos tu tiga balik. Burju ho tu simatua, tu pihak ni Simatupang saluhutna. Antong dohononnami ma songon na nidok ni situatua. Gabe ma hamu maranak marboru tu ari na mangihut on. Tiur ma dalan ni parumatongamuna. Tu tiona ma mual dapotonmu tu angka ari na mangihut on. Jadi songon hata ni ulos pandohannami. Ulos na hapal, ulos tiro rambu. Hapal ma pasupasu ni Tuhan. Torop ma pomparanmu tu angka ari na mangihut on di helenami dohot borunami. Asa dohononnami ma songon ni situatua. Dompak ma ruma ijuk, dompak ruma gorga. Situbuan anak na bisuk ma helangku dohot borunami dohot boru na malo marroha. Asa tangkas ma jabu suhat. Tangkasan ma jabumuna. Maduma ma antong hamu helenami dohot borunami. Umtangkasan ma tu na mamora. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga disahat hamu hela adat na gok tu ulaulamu tu hami marga Simatupang. Leleng ma hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Amang parmusik nami, asa dipasahat hami ulos na ganjang, ulos toru rambu, baen amang na hombar tusi. Horas ma helanami dohot borunami na manjalo. Hipas ma hami hulahulamu na dison na pasahathon sidok boti ma tu hamu helanami. Amang parmusik nami. Asa marsilang hami, baen amang na hombar tusi. Lae, i ma hata ni studio. Di hita, mauliate ma di Tuhanta, jumolo ma sian pamingkir hamuna, tulang nami. Jongjong hami dison, patuduhon las ni rohanta, tarlumobi ma las ni rohamuna. Di na manjalo pasupasu parhorasan pariban nami dison. Sian dia ma tutu, tu joloan ni ari on, rumah tangga sitiruon ma pariban nami. Anggiat dipasupasu Debata sudena angka sangkap ni rohanta, tarlumobi sangkap ni rohamuna. Tibu hamu di pitiantormuna, rohamuna gabe ma sahat tu na saur matua. Songon i ma hata panompa singkop di hami, jolo pasahat hami ma jo parbue ni las ni rohanami. Hanya hita. Paribanmu ma hami nuaeng. Lagi? Paribanmu ma hami nuaeng. Jolo pasahat hami ma jo parbue ni las ni rohanta. Annon husingkopi hami angka hata na uli. Di hamu pande nami. Asa hupasahat hami jo parbue ni las ni rohanami, on baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Songon i pe nangkin tipis ni ulos na hupasahat hami. Mangulosi badanmu ma i. Anggo na mangulosi tondi Tuhanta Debata do. Nangkin songon i ma sidohonon nami, antong simpulan nami songon hata ni na matua na mandohot. Ala tangkas huboto hami. Di pangarantoan do hamu. I do kan? Nah, di pangarantoan do hamu. Antong dohonon ma songon na matua. Lomak ma silinjuang, lomak ma binaboan. Horas ma hami, tarlumobi natuatuanta na tinggal di huta. Songon i ma hamu na tinggal nang di pangarantoan. Asa hupaduan hami ma. Tubu ma inna tambinsu di partungkoan ni huta. Tu joloan ni ari on, situbuhon anak na bisuk ma hamu. Donganmuna ma i tangkas saur matua dohot boru na tangkas na boi pangalualuan. Ima tutu. Sahat ma inna solu sahat tu bontean, tinogu tu bontean. Leleng ma hita mangolu sahat tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Jadi sian i hamu pande nami, sian hami na pariban, asa tinahap-tio nami na tu panguhatan, baen damang ma sitio-tio, holos ma dohot. Gabe angka tulang. Dison hami nuaeng hulahulamu. I ma sijalo upa tulang Manalu. Nunga las dos roha nangkiningan, sahat ro di tulangmu pe Simamora, nunga rap sauduran hami dison. Gabe angka tulang. Nang angka hulahula pangolian naposo nga dison. Tulang nami pe nuaeng, tulangmu hami, tulang nami nga dison marga Silaban. Gabe angka tulang. Rap dohot angka boru nami saluhutna. Las ma rohanta di bagasan tingki on. Lumobi di ho boru na indah dohot di hela nami. Songon parpsalmen i ma ho. Didok di Psalmen 103 ayat 2. Puji ma Jahowa ale tondingku, jala unang tung malupahon denggan ni basana sudena. Singkop do denggan hubereng sude pesta ni pahompungkon. Uli do mardalan di bagasan dame dohot holong. Alani songon parpsalmen i ma ho, hipas ma ho, ganjang ma umurmu, sehat-sehat dohot tailangkon. Ima tutu angka raja nami. Jadi laos songon i ma di ho, bere. Pahompu, dison hami nuaeng tulang. Gok las ni roha nami mangkalashon di pestam sadari on. Nunga dijalo ho pasupasu pardongansaripeon i sian Tuhanta marhite naposona. Auhon ma i. Didok nangkining, ingkon tinggalhonon ni baoa i do amana dohot inana, mangeahi pardijabuna. Ingot i. So tung holong roham annon tu uma, ingkon holong do roham di pahompungkon. Alai ingkon sangap do baenonmu uma, i do tong. Holong di pahompungkon do. Alai anggo hasangapon di simatuam ma tong. Pahompu hasiangkan, alani las ni roha nami di bagasan tingki on. Martangiang ma hami di pardongansaripeonmuna on, tangiangkonon nami ma tu Amanta na martua Debata. Asa arirang di ginjang, di toruna i panggogohonan, tangiang nami tulangmu. Dipasupasu Debata ma pardongansaripeonmuna on. Badanmuna dua na so jadi sirang, tondimuna sai masigomgoman. Ima tutu, tongtong ma martangiang hami tu Amanta na martua Debata, asa dilean Tuhan i di hamu panggabean, situbu ni anak dohot boru. Asa tubuan laklak ma dainang, tubuan singkoru, tubuan bungabunga. Tangkas ma hamu dipasupasu Tuhan, tubuan anak jala tubuan boru. Donganmuna ma i sahat tu na saur matua. Asa tongtong ma martangiang hami asa dilean Debata di hamuna angka pansarian. Asa ro pangkeonmuna laho pandimundimunhon rumah tanggamuna on. Asa pangkat ma i hotang mambaen sihorsior ni andomi. Tu dia ho pahompu hasian, nang di ho Situmorang mangalangka, sai tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Ima tutu. Saotik nai sitambahononku tu hamuna. Urat ni paheme tu laklak ni simarlasuna, uhum na so jadi merek, tona na so jadi lupa. Aha ma i? Sada, ingkon manat mardongan tubu. Ingot hamu na dua. Ingkon manat mardongan tubu. Na paduahon ingkon elek marboru. Na patoluhon ingkon somba marhulahula. Naeng ho sangap, manat ma ho mardongan tubu. Molo naeng ho mamora, elek ho marboru. Molo naeng ho gabe, somba ma ho marhulahula. I ma budayanta. Auhon ma i. Pikiri ma i jala ulahon tu angka ari na mangihut on. Ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas di hamuna berenami tu joloan ni ari on. Asa ulos panjaga ma songon tamonding pangaramoti api di jabu. Tantan ia di Baringin jala hole ma ia di solu. Asa pir do harato pining tonggi harato tobu. Denggan na hole uhiron baen solu. Tangiang ni hami tulangmu. Dipasupasu Debata ma pardongan saripeonmuna on. Pir ma tondimuna madingin. Horas tondi matogu. Asi ma roha ni Tuhan, dipasupasu ma hamuna. Leleng saur sahat mangolu. I ma tutu. Asa artia bona ni ari sipahasada bona ni bulan. Tubu sanggar lae di sampuran-sampuran. Tangiangnami, situbuhon anak na bisuk ma ho, na malo martahi boi panungkunan, dohot boru na duma pareme, na tangkas boi paulaean. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Sahat annon hupasahat hami ulos on tu ho pahompuasian, dipasupasu Tuhanta ma. Leleng ma ho mangolu, sahat ma tu parhorasan, sahat tu panggabean. turut berbahagia, Inang. Sekian lama kalian menjalin hubungan, inilah selamat datang di kehidupan yang sebenarnya. Selamat datang di banyaknya kesulitan yang akan kalian hadapi. Tetapi yakinlah, jika kalian seia sekata, kalian saling, pakai kata saling, saling ini saling mengasihi, saling mengerti, saling membantu, ada banyak kata saling di sana. Nah, di sini Tante Matua mengumpulkan sedikit untuk kamu boleh nanti membeli sebongkah berlian. Karena kalau Tante belinya di sini sebongkah berliannya, Tante nggak yakin itu bisa lulus sensor infrared di bandara, ya kan? Jadi kaulah, Inang, nanti yang membeli di sana, ya. Kabar-kabar baiklah yang kami dengar dari kalian, kabar-kabar bahagia. Nanti, walaupun kalian jauh di Jakarta, kamu harus tetap bisa mengambil hati mertuamu, hati adik-adikmu, hati hahadolimu, edamu, semua. Begitu juga hela nami. Kalau kemarin kita masih bisa cipika-cipiki amang hela, sekarang sudah ada bontis. Iya. Jadi, selamat berbahagialah kalian ya, boru. Kami turut berbahagia untuk kalian. Las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondim. Jadi laos martangiang ma hami tu amangboru nami na matua. Gabe, raja ni tulang. Asa andor halumpang ma tanggoyot ni horbo, tali pasa tanggoyot ni lombu. Tangiang nami, pengpeng saur matua ma hamu, patogu-togu, pahompu, pairing-iring anak, jala sahat ma hamu tu marnini, sahat ma marnono. Emma tutu. Sai las do rohangku mamereng pestanta on, hubereng sude hamu angka na marhahamaranggi rinting. Asa tambulan di baganding ma di dolok na pangiringan, horas jala gabe ma hamu saluhutna keluarga Situmorang, tondimuna sai ma sipairing-iringan. Emma tutu. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean, nunga sahat be hupasahat hami. Parhitean ni tangiang nami, dipasu-pasu Tuhanta ma sude ma hamuna keluarga besar na sahasuhuton Situmorang, leleng mangolu, dapotan panggabean. Emma tutu. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna raja ni hulahula nami, tulang na basa, angka nantulang na lagu, sahat ma pasu-pasu i jaloon nami angka pargellengonmu. Tarlumobi ma di boru nami dohot hela nami songon na tinongos ni mudarmuna i. Ampa i ma tutu di parsabuan na tuak di abarna, abing nang di abengan. Raja nami, raja ni hulahula, dimemehon angka namborumi do tu hami, didok do tu hami, anduri pamiar, losung panduda, hulahula pangalapan poda, tulang pangalapan pasupasu jala sipaniroi di angka boruna. Raja nami, raja ni hulahula, dimemehon angka namborumi do, tung songon dia pe, ingkon sombadu iba marhulahula, ninna do tu hami angka ianakhonmu. Raja nami, las i do baen na hubaranihon hami tu hamu raja ni hulahula nami saluhutna, sian ginjang sahat tu toru, tarlumobi tulang nami Manalu. Alai raja nami, molo tung songon dia pe, songon somba ni uhum nami angka pargellengonmu, unang ala ni balgana ma diangke hamu, metmet na ditinggalhon hamu. Asa las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimu, raja nami. Jadi on pe amang parmusik nami. Asa usiusiun hami jo angka tulang nami saluhutna dohot angka tulang nami jala husomba hami. Baen damang ma musik na somba marhulahula.